Mo yogo kinia ebinyoro na bego koreta abantamo a Sechi Cooperative iri banyare kwegendereria asobugima nigoli tukuria rero ebikundi gwetania 45 byakora ogusangerekana gusokomerana bunenchireyemo iyo konyora amaigelio nechinjira icho kwegendereria gokwana chinga kiecho omwana siasa Walter Ongaki oyumerania abamenyi be wode yerigoma nigatebirenga na chikubwaterana n'abantu asebinyoro bunenchira yemo yogo kinia amagimabo asoko basira kwegendereria na konyora chingeria korwa asebyombe ao munatukumanyirwa no muri Keito Paul Cup okara korwa se county ya Nyamira okobamo ase ebinyoro egento byakamanyekanite buna ebyombe go Sechi Cooperative nakyo chireire ebinyoro kogendereria kubwatakanamo nebisagwa ebyo bigosangirirwa nabego bigotuma go cyase ebikundi ebiga bunenchira yemo yo kwegendereria pamoja nakyo kireire Walter Ongaki oyole mwanasiasa kurase wadi gajerigoma kwende kibuna igabasangireire wetania ebyombe 50 abo bayikenera sinseme chigacherigoma erikonyora megelio na kibara register naboigo na kibara nyore kibaza kurase serikali nebyombe binde elio begendereria kibese chinyinge che serikali inche buno murai na beri kingwete binyoro byane igo nanyora nge challenge abantu baito babwate nene batari konyora chibese chinyinge kose batari koye guchibese nese nginjo batabwati certificates of registration igo aseri tukoria rero litangane kabisa narangiriti byombe biri bibwate chi certificate bali bayirete chi certificate echinde chi expire batara renew na bali bande batabwate at all elinde tobasomi ninde nabo bisaga ingana kolengana mona Walter tebire irase nkoro ya ebunenchire yemera konye abananchi kwenyolera ubwaita nebisagwa ibira abakonye barubuka abanyene nande kero muri kikundi the pooling of people together even resources igomo gukore gentekemo kekogera kebakonye mwensi abantu abange namba ibere kibese chinyinge no anchiri chia donors echitagetanto bare kikundi njitageti individual igobona kingoine courage abantu baito berigoma noncha kerete batware byombe nande tobamo esengenjo yogosira na intubu nebyombe egento kolengana mona Joshua Ulina oyole omobisa o social services ase ebyombe bigabikurikirwa agendere ko bwagotogena kogendere ko basemya abantu kwane kibunango eri cyabale ase ebyombe elio kwanyolera ubwaita kurwase eserikali igo tuachire tubasomie bamanyana kigurwe korosiwa what are the requirements chokorosie group na inde after barosiri group na kibago chamo so that they benefit from these government resources readily available egere na barobe konye because you realize the government does not assist individuals asensemo yende Walter Ongaki oyo ogendere ko bagagutwara liyo salyo konyaraka bahaga ko bomora ikurasi wadi yerigoma igonera agendere ko bagagoteba semyaka angikomi ya etire nige wadiga etaranyora ubarabuya yendo kalengana monera atebere ise kunyaraka bagakonyora libageriga socho bole bosyo na konya mono edi wadiga kwegendereria ige kerongo na gokonye byombebi nese ngenjo nimanyete nga 2027 ngo ntuma balenchi ko bakorere gasi tinta kiti 2027 nganze ko ba excuse ngangi batanya orete chibese chia donation ama donors konta ite toke be tweta list properly chibese chiriri bagachikoirana chikonya abantu baito ebinyoro byeito nigento abamenyi bechinseme chigabago keire abo batogire getambukere kya Walter asibigo bateberenga batkunyara kwa bakonyoro boito bunene na asejin tunda chiri mutwe bamorengerere moneri gokinya wadiga yerigoma amaigiri twanyore na maya nandi tukumwakira mbia mono aenderere gotoretera abo bisa baitu inde tutwara ubwegenu bonene sana kare turamutuma ali ase county na namanyite genta gokora inde nanyare gusukia abangina nabasae ase njere ya mairinde bakine kebugima egingo report rigetasini kya wanjite kya gatembe kurwasi nsemechi gache wadi yerigoma ime county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara